Io, ke ia te ki moutolua e loto pehe, aia na e ia Karaisi Sisu foki. Filipai vaheua, vesinima. Ka poe awhio ai o toa. Po tap ko whakatapu i ke whai ai ai lotu. Ka watu ele noa. Hau eiki. Tap ke a mafua he esko maafu. Makalahi ka uma murikitonga mo haa tau whanua. Tap ki e se tuata o e siasi. Ka uma e siasi. Kau kore mua ke wā whaki pea e tala whakatapuni ke ngāi tuunga katoa au ke kau aahi ko tau kau whakata. Te pehe ke a ni ihi kuna wangona i he ngalu o pe ai whakahoha maranga koeni. Ka tau kau whakataha he tala monu o e pāme ka mo whakakoroa o e aho whakamanatu koeni. O ke u puke whainga mārie ke tāri ai koroa kua whataritari a ki he se tuata e motu a whai whatongia koeni i ahoni. Kua māroa se tuata ai taritari māwhana ko whai pe pehe whoki ki hono tauhi o siasi o keresi. Ia mono whakamā opo e ngāhi whāmiri o siasi i he whai o e tau ngā ue. Pot whorowhora maranga ko whiri ke whai me ai haki whakamanatu pe, pea mo tokoni ki he tau whakamanatu e pāme o e wāwhi ko whuru māhi wani. To o ia me he ipseri na e lau, Filipai vahe ua, ve si nima. E koe ve, koe, koe kongaini o whakatewhito pe ai e talanoa o whakaamke ohi whakataha pea mo e talanoa e pāme. Io ke ia te ki mautolu ai loto pehe, aia na ia Karaisi Sisu foki. Ka wei ngā maranga ke tau tari pe ke tau mau ai whahinga loto e pāme. Let us own the mind of Palm Sunday. E eke mau bebe ko hae uhinga nei fu mau i ngā i e whanonga o e aho koe ni. Ka ko tau lau e talanoa koe ni, pe me he taha kau whau ko speri, loloa taha e ne whakamatala, ai hanga e loto si Isu ki Jerusalema. Wahe hoko furuke, wahe taha hi waka kato, whakamatala ma kehe pea luke ia, ki hanga pe o e ngā ue a si Isu. Malanga, whaiako, whakamoui mahaki, mo ene ngahi u ngāwe kotokotoa pe whakawhai whekau, hanga pe o whanonga māmārie ki Jerusalema. Me ka huika ia e whakakaukau e aho koeni. Ko hanga ki Jerusalema koeni, ko uomi e talanoa i mui au pito mai e ko whai e Paula ake a humaki. O e whakaloto rahi koeni he kāinga Filipai. O tatau mate mate me mo mahu inga Jerusalema i he haere whakatu i koeni. Ko e u hoeni pe ko e rito ini e nofo e māmani o e aho. Ko e lotu, ko e whakamau ngā eni. Ko e pure a ngā ko e whitu eni na e iai. Ai mawhai o Roma i he kakai koeni, na e whiri he otua. Pea ke o ngona e ngā ue ko hanga e hotua o omi hono foha, hono alo tofu petaha, ke whakaau ki he ka ke whahinga e tangata, ko pau ke viritaki ke ao, ki he uho. O e nofo pa moe mo ui a māmani, ke whitu whai mea e whai tuu tuu ni. Ko ngāhi whitu ia o ku o whakataha pe ai, pe moha hengi ha ao ki ai, he koe te laka halape o whakatare i kita. Ko te laka halape e tautea kita. Ko te laka halape e au pe ki te tōki he mate. Ta koe aho ia koe pa mohono ngāhi, pa mohono kātoa ngā whakamanatu. Ko tala noa koe ko whakatua noa he aho koe ni. Nā i loa Filipai ia, koe kolonia Roma. Osi mau pe tō ka kāwai kau sotia loma, koe nau retire koe me he ngā ue whakatōtō la a, nai hanga e sisa o whekau ke nau o ki Filipai. Nai mau e, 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 e loma ia Filipai. Alu ki Filipai, ange kakata o moe mawhai koe kui he pure anga loma, ke mau e nau tolu mohono ngā he monu ia. Na e wiri taki pehe ai alo a Paula, ke ave ko speri koeni o uhinga ai ai hiki tue mo hiva mawava e aho koeni. Ke ave ke au ki he pot fo ou koeni. Koe fuafua whei tu ueni i Urope ke Kolosi ai me i Esia ki Urope o whai ai ngā whakamisinare. Na tuku ke tau hala tu uai ki ki There's malanga kua whakatu atu ki whai aki ai tau whakalaulau loto he aho koe nei. Kainga Whiripai. Io, ke ia te ki mou tolu ai loto pehe. Ai ana ia Christ Jisu. Ko ngā lalahi pe e ua whaamu ke whai ki ai ai whakaraulau loto koe ni, koe whaahi ngā loto na ia Karaiti. Ai ko tala mai e Paula ke tau, ke ia te ki tau tōrua. Ka hono ko ngā whakaausi, ko hono tari o e whaahi ngā loto ko ia. Koutou ia wea ku loloa e marangaka pau te tau toi whakaikiiki ai tala noa. Kau hanga pea ua whakatewhito i he ki tala noa o ki Ipseri koe ni. Ko hono ngahi rea ai ni. Koe whahinga loto ini koe na ia Sisu, he aho pehe ni. Whahinga loto na i kai puke ki hono otua, ki hono angai otua. Koe whahinga loto, na ane whie mārie ke whakamasive siwai. Ai fu matai koloa koe ia kuhene mo ui. Hake ka tabe, o kuia hoku mawhai, ka hekai te unga e kia e ao. Koe whahinga loto, na ane whie tamai o eiki. Koe tamai o eiki, koe tama o ku io eiki. Kono eiki ene tamai, na i kai kia hame e taha ia na ne toi whihu ia. Hae tu tu uni ko whai e ne tamai, koe ngawha o sisu, koe io. Ki hi tu tu uni ko ia. Koe, koe tānoa beni i tau loto i talanoa o ki ipseri koe ni. Whaahinga loto ke hoko i he tatau o e tangata. Whie whakamou lalo a i ia. Pea ke whai talango fua, pea whie riaki mo ui o au ki he mate he kolosi. Ko Paula ini ki Filipai. Kainga, hake koe ku lau, talo e, e whai o e lotu, ki rau tolu kua baptaiso, aloha koe lau ki he kaka ki he tuunga malanga, mohono whakamatala ai, ai ngāwe kehe kehe ku whai e Sisu, Koe whaahinga loto koe na ne whai ake ngawe koe ku hinga ai ai whakakaukau o pong pong koe ne. Whahinga loto na i kai ke tau mua sivi sivi e ia e kakai koe na e whekau ke alu o whai ngawe ki ai. Ko tātou koe mea ene ku lahi pene i loa ana o au ke ngawe e siasi. E atu ke ki he whai whakau ke alu ki niua, ka ke fuloko aha fu mea le rei whewhe ia i niua. Pe atu ke ka whai whakau ke alu ki kolo fo ou pe ko kolo motu a, whei tu uia ke whai kai alu. Wai me ngahi whei tu mohono ngahi tāpua. Koe whahinga loto koe whai aki e ngā wek, ka pau e whai ke whainga loto sisu. Kei toe kau e wheitu ia koe aha no eke i. Wheitu e leu whewheu, maunga fua ngā we, waha ako ke ako e whānau. O waha nau paanga, waha nau koloa. Koe pehe atu alu, koe ne toki ofo whakatape, o e whahinga loto koe, koe whahinga loto e nane mau. Loto ke whakaongoongo mau ki he tamai. Kono whakahoko koe ngā hi ngāwe ko ia, ko tau lawe ai i he ngāhi tala noa o e aho koe ni. Koe ki i whakatātā ma whaingo fua o pito hanga ai sia tā i he mo uia Isleri. Koe se wā nit wharenga ma mahi koe hono ngāhi hiwa kehe kehe whā. Ko hono tolu en tau lau i aho koe ni. Whakatewhito hono sivi o se vaniti. Paka hono sivi o se vaniti kai e whai aki hono sivi pe wanga whewhe. Ai ne whekuki mo, mo, mo wharenga mamahi kai kei mau e talango fua mo e whalala o tua. Ko ai se aia. Ko whahinga lele ia na tau lau whetari ake ai he taanga mārie koe ni. Ke mahino koe alo ofa a Siehova, koe whahinga lelei kui kai ke more ngō fuape, koe whahinga lelei u tolonga o tae ngata. Koe whahinga loto koe sisu, koe whahinga lelei ia, na e kofu, kofu mai aki whahinga loto ko ia. Koe whawhe ia o e aha koe ni, ke tau whakamanato a ke pā me u awhe ho fulu mahiwa, koe whakawhe, ke tau mau. O koe kai koe tau whakatau mai. Koe kai tau pāngata tō koe whakatau aki. O koe kai koe tau, tau kawe ha tau totonu, he koe kaha tau totonu he nā tau hia matea. Ko whakawheo aha koe ni, ke tau wala atu, i he whei lau lau na e whai e Sisu, ke tau lawai o tari ka kato. Ke toki hau e whahinga loto ko ia, pea lava ke tau hu whangai o hau ki he pureanga oe o tua. Ko whakaawhe ia ko lau i he aha koe ni, ko hono tari e whahinga loto ko ia, o kui he tau kahi le sonipe, koe tari ka katoa Karaisi koe tui ki a Sisu. Koe whakamatala e ni o whai e Paula pe ki ka kai Filipai. Ke tari a Sisu kono whailonga pelu ki tui. Ko pelu ki tui ka whailonga i tuku lolo kāinga. Pelu ki e tui kotokotoa pe. Ka pāngo pe, kua pe, ai tau ui whakasino ke ngai taimi foki. Tonga ngai pe whai kawa i tau langa u, kua i pe whai taimi. Kai ke kei lawa e pelu kia koe ni. Ka mata ke heka sea ka whai kawa. Kai ko toe tonga ngai au lahi atu ulu tui sa ione he taimi lotu. Pe kui kai ke tau uhinga tau tolu ke tau kivo iai ke peluki. Ko ia pe kai ke lava peluki hendo tui. Ta koe whakaawha e se tua taha ke te lava pasia tu ulu tui ha whito. Mau tolu koe ni mo wakalahi kua ke whainga tūnga koe ni kai toi kauia he lava tu ulu tui. Ka koe aho ia koe ni koe tari ke tau mau e whahinga loto koe ni. Koe kai koe peluki o tui whakasino. Peluki ka kata o mo ui. Koe peluki whakalau mare, koe tuku lolo. Koe mea ia o whailonga i he tūlu tui. Hana anga i tūlu tui o ka pau koe ke ula vau tuku lolo. Koe tari e whahinga loto koe ni, ke ia te ki tau taulu e whahinga loto koe ni. Ko pau ke peluki e tui koto kotoa pe. Ko pau ke tuku lolo e mo ui kotoa pe. Ko no ua koe ki mea ku tala mai he mea, e relo koto kotoa pe, whakamooni. Ko mea ku ke tau whakamooni whewhe. A kou toka ngai, alu ke masiva au pito ilo tohi tapu, ta koe whakailonga e ta e lau e tohi tapu. Ta te tau lava whewhe o uki mo ui ake tohi tapu, ka pau kui kai lau, pe ilo ki mea whakamatala he tohi tapu mo whakaina hina. Ka aha koe ni ke mea ia o whakamanatu mai i he talanoa o e aha koe ni pa mo ka venga o whakatu atu. Ke tau mau e whahinga loto na ia Christ Jesu, own it. Koe lau ia Paula, i kai ke kei ko Paula au, ka ko kalaisi ia te ao. Hoko mai e whahinga loto ko ia, o pure ka kato ia i he ko mo ui. Koe whahinga loto ia ulawa koe ke whai aki, ai whakamo o ni. Kai ngau tau ki longo a ia he tau kahi TV i he ahoni. I he mea whika waki mo taha e tau ki mo tua tonga. O kui kai ke fu le rei e le talanoa whakalotu o whai koe whakamatala ia. Puhi he mitia Israel Folau teu teu ke to'o. Ahono tu'unga me he wallabies, kau ki he waratā, koe uhi koe ne whakamatala e mea, koe mahino ia ki hei o lau ai tohi tapu. Koe whakamo'o ni e no pehe he tamasi i koe ni, O kune lava o whai. Ka ea koe rotonga tau e fu, fu, fu tau whakalolo mai ni hono tuutu uni, o e ngahi tuutu uni o whepaki mo e tau tui, whekaoaki mo e whakasō tō mā. A mora mora mono wha wei e mea koe ni ka koe mea elu whekuki pea mo e aho. Mo vete e ia siasi. Na nā ku sai ange e longo aa a Isireri folau. He whakalongo a siasi. Pa ko toi tawhau ki haka mo siasi. Mo siasi ka kai tonga. O toi whai kehe kehe mo whera waki he tuunga koe ni. Koe tala noa koe ni koe tala mai. Huhu ate kaulotu. Tangata eiki, tangata eiki. Ko Serusarema, i hangai koe hanau pehe, ki motu atu ku uta eni me i Nasareti. Ko Serusarema eni. Whia e Nasareti mo, mo whata mai me e longoa, tau whika kai me longoa. Ko me ena ku whiwhia he whanonge hiwa koe ni. Koe lau ena sisu, ka mou ka taofi o nau longo. E hiwa e maka koe ni. E kalakalanga e maka koe ni. Ta koe kape ko via keresi. O ka pau he ika i lea whakaao i e relo. O whakatatau ki he tau reso ni. E rero ko toa peke whakamooni, ko sisu ko kalaisia. Ko ia ko pani he otua. Ke alo au i Jerusalema. Pasio, ko kikiwi e koe ke alu pa moe mooni ko e moe whakamooni ko au Jerusalema. Kono iku anga e. Ria ke he whamiri, ria ke he siasi. Li aki e he pure anga. Ave o tautau he kolosi, pa koe tautau whakamāta haia. Ko hi he koe tautau o e hia matea. Ia we tau mai ana e lawe lawe i loa he kakai nā nau mawawa koe ni. Pena he whakawhewhe ka fuka kai ta tau me nā nau tue mo mawawa koe ni. Si, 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 hosana ki he eiki. Eke e he taura eiki rahi. Ko hae mea e whai ka sisu, ko taria, ka kai ta tau pe, crucify. Tuange mai e pōpura e whai hia, crucify e tonu hia. Ko hano hinga, he whepake mea kone rea mai ake hono e relo, mo i mea o whatu ake nofo a Isireri pea mo Roma. Kai ka koe ka mea whai ngō fua e nia. E ke ia te ki mau tōru e whaahinga roto na e kai ia Karaisi Jisu. Na e kore he ongo tāmai ua na e tō piri horo e ta whaka Jisu. Ha mea, ha mea mo kore, ha mea mo whima, tanghe taha, ai au ki tō matau, ai au ki tō hema. Kau en he mea whaawhai mai mo ui asiasi, mea koe ai, ma whai ma ku lau ia koe paipa. Ka tō matau taha, paipa. Ka tō hema koe paipa ange ia tō kua. Ka uma ake nofo ai. Ka koe poreni whai mai e sisu. O tangata tembo lava o inu he ipu te inu ai. Tembo lava ke hau ki he aho koe e ke i atu ai. Ka pau he kai te ke tala mai ku hala ho mea koe malanga ki e tam te i koe. Mea ia au. Ko au ia me i he pure anga oe otua. Ta koe uhinga ia oe whakawhe aho koe. Tari ke hoko koe mea mo oni. Tari ke hoko mai e mea koe ia whai ake tau mawawa. Pea tau hiwa aki ke mo oni. Ke mo oni mea tau hiwa aki sai one, i tau mua, i he wheitou kotoa pe. A whawai koe kure a koe ni kau tau tofu ia pe, tau, tau, tau whainga tā ia pa tau tūkia mau mehe tai milahi. Tau lava o whakaari ari e mapelu ho tau ngahi tui. Koe mea ke whakamo oni ho tau ngahi ere lo, tau mou no foa i roto whareni keresi. Piri sone whonu pe tau tamaiki ai. Whare mahaki tō lahi pe kau mahaki ai. Ngahi mangai hala te i tuwa holo pe ka kai ai una whiwhasio, ko whe lot whe unga ke oke i. Ke te lot ke hai ko sisu whai ka e tau loto. Te tuange pea Israeli folau ia he koe ne whakambo oni ana eni. Whihi a ki ai e kau ngā wainga, whihi a ki ai e whanua, he whepaki e mo e nau tui ki whahinga mea koe ne o whakasōtoma. Te ke hā koe. O whanaunga tonu he kaulotu e ke atu haho o tui. Ka tautau te whakalongolongo pe o sio. O whanga he whakatapu. Nā ku sai a ngai ta e re loia. Ia e taha ia e tala mai, pai te ke malanga, pai te ke ako naki. I kai kai, koe, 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 koe pōrei e koe ni. Mau e whai ngā loto i e sisu, koe koe pōrei ke ke aloa o malanga, pe te aloa whai whekau. Sio ne wesi re, o si e tau lahi ne ngā whakawhai whekau, toki hau o sio he fuka kai whakaofo koe ni e nau tari e iki. Pea koe ne lau e ni, pea mawhana whai kehe o ku lau maari e. O kai purei e he tau, o kui kai purei e he whewhine pe koe tangata, kui kai purei he tuunga siasi. Ko whainga maari e me ke lava o whakamooni e reloko o mai he o tuake whai ake tau whakamooni. Rea! Kai te upehe atai ahanu ka mea o whaingo fua. E te urawa au rea kia makaawhi, pe ka hao pe ki hataha e toi e hiki ang pe kuhange, ua tau pepe e rewa pe, aua, koe tuhu ia ki he umata. Whahino hino hino whai e he whorowhora koe ni. Kei a teki mau tōru e whaahi ngā loto pe heni. Hu ue ke whitu une ilo e tamte ia ia. Ma wawa kakai o mū noa pe. Koe ne lau en tau mai a Jerusalema. Ke ilo. Ai mea ko hoko atu. Ko whakawhe, ko whakawhe atu i he aho koe ni. Ko alo off hai o tua ia hei kai peto e osia. Tolonga, ko alo off aku le rei, pea kui kai whiriwhiri mānako. A ko whakawhe atu, tau tari mua. Tau tari o mau ko e tau mea, ai whaahinga loto e pā me. Pea ou e tuku ke tou piri e si Isu e tau tou, tau tou piri o mui mui ai. He koe hala ia ki he mo ui taengata. Hoa whai tamai, pea moe alo, pea moe lau mārie mā oni oni. Amen.